Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, jumpa lagi dengan saya, Mama Muda Milenial. Nah, hari ini karena kebetulan saya lagi di rumah aja, tegarnya tuh di rumah aja, ya kan? Jadi saya pengen bagiin tips buat mama-mama yang ada di luar sana, yaitu tips meredakan bapil pada bayi. Kok bayi? Ya, soalnya saya punya bayi, Mams. Nah, jadi tips ini alhamdulillah efektif banget dan berguna banget buat Yumna. Jadi saya pengen apa ya namanya tuh sharing ya. Saya pengen sharing tips ini buat mama sekalian supaya bisa mungkin mempraktekkan tips-tips berikut ini ke bayinya, sehingga nanti kalau bayi kita tiba-tiba pilek atau batuk, kita nggak serta-merta berpikiran wah bayi gue kena COVID nih, ya kan. Jadi kita nggak serta-merta berpikiran seperti itu ya. Nah, tips yang pertama itu adalah menggempur ASI. Wah, gempur ASI, iya dong Mams, karena ASI itu memiliki manfaat yang banyak banget buat bayi kita. Di antaranya itu adalah meningkatkan imunitas tubuh. Nah, buat mama-mama sekalian yang kemarin-kemarin itu kerjanya di luar, ya kan, atau memiliki peran publik. Nah, untuk mulai beberapa minggu ini atau mungkin beberapa bulan ke depan, kita nih kan pada disuruh di rumah aja nih, bisa melakukan yang namanya itu relaksasi kembali ya, karena memang beda banget hasilnya gempur ASI dengan gempur sufor ya. Nah, jadi mungkin mama semuanya bisa coba untuk kembali relaksasi dan memberikan ASI kembali buat bayi-bayi mama semua. Nah, tips yang kedua. Yang kedua ini gampang banget loh, Mams. Nah, yang kedua ini benar-benar efektif buat bayi saya. Apa itu? Saya udah bawa ini dan pengen nunjukin ke mama semua. Nah, ini dia. Saya menggunakan oil dari Pure Kids ya. Jadi caranya gampang banget nih, Mam. Gampang banget ya. Sediain satu selebar untuk makan bayi ya. Biasanya kan bayi waktu dikasih MPASI dipakein selebar ya, biar enggak selemoan istilahnya ya. Nah, terus dikasih, halo Yumna. Halo. Itu si bayi lagi nontonin uminya. Nah, terus dikasih beberapa tetes nih. 1, 2, 3. Dikasih beberapa tetes. Kalau saya saraninnya antara 3-5 tetes. Enak banget nih. Baunya tuh melegakan banget. Nah, terus dipasangin ke leher bayi seperti biasa. Jadi, selama bayi beraktivitas, lagi main, lagi lendat-lendatan dengan uminya, jadi dia secara nggak langsung menghirup dari oil ini atau minyak ini ya. Jadi dipakein ke leher si bayi. Oke, tips yang ketiga. Nah, tips yang ketiga ini sudah saya praktekkan dari zaman umur Yumna tuh 2 bulan. Masih 2 bulan ya. Dan sekarang umurnya Yumna tuh sudah 7 bulan. Nah, tips yang ketiga ini agak butuh effort ya, agak butuh usaha, yaitu menggunakan daun sirih ya. Nah, daun sirih ini bisa meredakan batuk pilek dengan lebih efektif ya Mams ya, daripada obat-obatan, karena saya pribadi udah membuktikannya dan alhamdulillah cepat banget sembuhnya. Jadi kemarin itu Yumna bapil dan saya taruh daun sirih ini cuma 2 kali aja. Nah, gimana caranya? Gampang banget. Caranya itu Moms pergi ke pasar, kemudian beli daun sirih, atau kalau punya tanaman daun sirih sendiri di rumah, bisa dipetik ya. Nah, jadi yang kita butuhkan itu sekitar 8 lembar daun sirih.
Ya, jadi Mam siapkan 8 lembar daun sirih, kemudian panaskan teflon tanpa apa-apa nih ya Mam ya, nggak ada minyak, nggak ada apa-apa, teflonnya dipanasin aja. Kemudian daun sirih tadi dilayur sedikit, dilayur di atas teflon tadi, kan agak hangat tuh teflonnya ya di atas kompor. Kita hidupin, masih hidup apinya, dilayur sampai 8 lembar semuanya selesai. Nah, kemudian daun sirih tadi digunting tulang daunnya. Jadi sehingga waktu ditaruh ke anak nanti nggak sakit ya. Nah, setelah digunting tulang daunnya atau tangkai daunnya itu yang sedikit di atas itu. Nah, kemudian disusun di belakang punggung si baby 4 lembar, kemudian di atas dadanya 4 lembar. Oh iya, ada satu hal yang lupa saya sampaikan. Sebelum disusun daun sirihnya, Moms bisa meletakkan dulu dada bayi dengan minyak telon atau minyak kayu putih atau minyak but-but atau minyak bawang atau transpulmin. Ya, balsem bayi gitu, transpulmin, terserah. Jadi dibalur dulu itu tadi, baru disusun daun sirihnya ya, sekitar 4 lembar 4 lembar di punggung dan 4 lembar di belakang. Nah, gimana nih Mam supaya daun sirihnya itu kan nggak pindah-pindah, karena bayi kita kan terus aktif nih Mam ya kan. Gampang banget caranya itu, kalau saya pribadi menggunakan gurita sehingga dia itu nggak pindah-pindah posisi daun sirihnya ya. Jadi gurita, tapi diikatnya itu jangan ketat ya Mam, supaya bayi kita tuh bernafasnya tetap lega. Itu sekitar sisakan 1 jari tangan segini, baru diikat guritanya. Nah, gimana kalau bayinya itu udah besar banget ya? Mungkin bisa langsung ditutup dengan singlet dulu, di cover dengan singlet yang agak ketat, baru kemudian dipakein baju ya. Nah, itu dia, menggunakan daun sirih. Oke, kemudian yang keempat. Nah, ini dia Mam. Tips yang keempat yaitu menjemur bayi. Ayo, siapa nih yang rajin jemur bayinya ya? Nah, jadi dulu sebelum ada kondisi dunia, ada COVID-19 ya, Yumna itu biasanya jemur di pagi hari sekitar jam 8. Nah, karena kondisi COVID ini, tiba-tiba muncullah artikel-artikel yang mengatakan bahwa seharusnya jemur badan itu jam 10 ya. Nah, jadi mungkin Mams bisa praktekkan di jam 10 pagi. Nah, caranya gampang banget. Ambil bayi kita, kemudian lepas semua bajunya, cukup menggunakan pampers ya. Cukup menggunakan pampers, kemudian balur seluruh badannya, dadanya, punggungnya dengan transpulmin atau dengan minyak telon ya, dibalur, kemudian baru si bayi dijemur. Jangan lupa gunakan topi supaya enggak sakit kepala, atau menggunakan kacamata baby supaya enggak silau. Nah, ternyata Mams, menjemur bayi 2 bulan, 4 bulan, dan 7 bulan itu memang beda banget, Masya Allah. Jadi pengalaman saya waktu ngejemur si Yumna, waktu dia masih 2 bulan tuh anteng. Dia duduk di atas bonsernya, diam, kita balikin di punggungnya kena matahari, dia diam. Waktu 4 bulan dia masih senyum-senyum aja. Dan udah 7 bulan, Masya Allah Mams, gerasuk-gerusuk banget. Dia rasanya tuh pengen loncat dari bonsernya, dan dia tuh pokoknya luar biasa, gerasa-gerusuk banget. Dan menjemur bayi 7 bulan tuh tantangannya luar biasa ya. Nah, jadi saya menggunakan bantuan bonser ya. Jadi dia didudukin di bonsernya dan kena sinar matahari pagi. Nah, mungkin kalau bayi Mams nggak terlalu sanggup nih nahankan perihnya, bukan perih ya, maksudnya terik ya, teriknya matahari jam 10, ya saya rasa jam 8 juga efektif ya. Kenapa? Karena saya sendiri udah praktekin yang jam 8 juga cukup panas ternyata mataharinya, dan itu bisa mengeluarkan cairan ingus. Nah, jadi langsung Mams ketika dijemur itu ingusnya itu langsung meleleh. Ingusnya itu langsung keluar. Jadi jangan lupa siapkan tisu untuk mengelap ingusnya yang keluar ya. Nah, itu dia tips yang keempat. Nah, selanjutnya
saya punya tips yang kelima. Apa itu tips yang kelima? Yaitu memberi kasih sayang dan juga cinta, pelukan, ciuman untuk bayi kita. Insya Allah bapil pada bayi cepat hilang dan musnah. Nah, Moms, kenapa bapil pada bayi itu harus segera dimusnahkan? Karena ternyata itu sangat berpengaruh terhadap nutrition intake ya, atau pengambilan nutrisi. Bayi yang tersumbat hidungnya atau dia batuk, dia tuh biasanya menyusunya sedikit, MPASI-nya susah. Jadi masuknya nutrisi ke tubuh dia itu jadi terhambat. Jadi kita harus segera memusnahkan batuk pilek pada bayi. Nah, itu saja 5 tips dari saya yang saya praktekkan selalu ketika Yumna bapil. Dan ini ada beberapa tips yang mungkin dari artikel yang bisa Mama coba tapi enggak efektif di saya. Apa saja? Yaitu yang pertama, menggunakan air panas ya, kemudian ditaruh di kamar, di pojok kamar, dan ditetesin beberapa oil. Ternyata itu nggak efektif. Kenapa? Karena cepat banget hilang panasnya. Udah kita masak tuh ya kan, udah kita masak, airnya ditaruh di kamar, cepat banget hilang panasnya. Jadi itu kurang efektif. Kemudian seperti apa lagi? Menggunakan larutan salin. Larutan salin, saya juga udah beli larutan salin yang perlu ditetesin ke bayi supaya melembabkan hidungnya dan mempercepat proses pengeringan cairan ingusnya. Itu nggak efektif untuk bayi umur 4 bulan ke atas. Kenapa? Karena dia gerasa-gerusuk banget ya kan. Jadi waktu kita tetesin 1 tetes aja tuh, Mam, wah, kepalanya kesana kemari, pokoknya gerasa-gerusuk banget. Tapi kalau untuk bayi 2 bulan itu efektif, karena bayi 2 bulan masih banyak banget tidurnya, tinggal kita tetesin aja dan dia nggak bisa berontak. Tapi coba kalau Yumna sekarang, aduh, berontak banget ya. Nah, jadi begitu ya, Mam. Ada banyak sekali tips yang bertebaran di luar sana. Silahkan Moms coba yang paling efektif. Dan untuk saya pribadi, yang 5 hal tadi yang paling efektif, yaitu gempur ASI, kemudian menggunakan oil decongestant yang ditaruh di selebarnya. Kemudian yang ketiga, dengan memberikan daun sirih. Nah, yang keempat, dijemur bayinya ya. Yang kelima, memberikan kasih sayang dan cinta yang banyak untuk bayi kita. Oke, sekian dulu dari saya, Mama Muda Milenial. Sampai jumpa di pertemuan selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.